mayambu ahan maktida ikok non na taram noksiri tabirasi akhona pujarak bori da lai Angaobi wari gi tarasuba tangkak phone da thaninga mayam aduna hairakhiba wa kaya do makhoi punna khangle tare maibudusu hairiba wasinga do magi masara singnabi yamna phawe asum ledinga talagasida makhoi nga siliba kholage thonga do tamna inthore aduga ngaktangi matungdadi manungda thanin chalai thanin chalakbudu ubadagi makhoi gi masasinga do kibana kaino matorobani ahan maibudugi marumda makhoi punna changduna akhoi bukan biu tattan hajarami maibuduna su makhoi gi mateng panglage makhoi bukan lage haduna de hone adubu thaning gi masadi yam sathi ba mong mato habadu oire yamna kanna ahan maibuduna ngathona bo honarabasu thaning gi makhul aduna ahan maibutana tana atop nakan da lotliba maga hana pulamba mamanaba singadugi makhori singado chapnaba lamnaba yamna kanna hone maibudu saugalakpa hinbadagi magi haijaba lairon kaya mathare aduga shiraba masara thawai changsinduna phattaba magum oiraba thaninbu maithiba pinaba ahan maibuduna yamna kanna hone sathiba lanpam habadu su oiri ngakthoknaba honabada ahal maibudu yamna wai warabasu makhoi maribu kandaba yade makhoi marigi mateng pangdaba yade haduna masada humang pungchot jolabasu mana thaninna changlibado kakthoknaba honari makhoi maridadi thodok asi manga chapmane makhoina amuke na kiribadi atai kari matanate thaninje sirabani asiba mahagna makhoi marida asumna otliba makhoi maribu hanaba toriba kaya asida makhoi marina henna wabani maning thangba khara henna kigan chawbu nupadasu ahal maibudagi mateng palage haduna manaka taram sai mata pakhale aduga ahal maibuduna asomda magi lairon sonduna ngakthona bu honnaringai asom nakallamadagi thaninbu mana pairib se tuduna thanaba tore thagena khalibatani thabadi karimata ngambanate thaning tunglomda mana sum lakpuduna tungda leble adubu mana pairib se tudunadi thaninda thaba ngamdre asoma thaningi makhusu ahan maiba madi tungda leriba adomda lanko matamda magi mukhulado kochimbi yadrabani ahal maibadugi kallaba mahi ke yaduna magi mukhutu phajilaba male adubu asom tunglomda leriba nupado ahal maibuduna su kya kana bab orudre mahagda tunglomda sum kina lelumbadagi thaningi nangal tamna mana pariba se tubaduna kanthare adumna hekkan kibadagi thanilado saubana amukteba magi masa pumba kaino matokre ahal maiba madi magi tungda leramba ahumdasu ngakna yengi asumna hek yengbagadi thaninna magi tungda chaina kalliba nupadubu yamathuna changkhirami aduga magi makhuri chapkhirami leimaida kit nami aduga masiladuna phi kamak chabi nupa amado makhong adu pring kauraga magi masaduna thoknaba yamna kanna hone karimata ngamdre ahal maibadusu angamba magi pangal kaya masinaduna laron kanna sonduna phoktonaba hone makhoi ahumnasu mamanaba chaplibadubu lawthoknaba thadoknaba yamna kanna hone ngamage pangaliratre mamanaba amado leimaira tana mariyedo sanga tingthore makhong adu pring kawi makhutuna chapliba magi makhut ani dubu kanna pasillaga mokthoknaba hone ngamlaktre makoksu parang haire aroiba tanpham haibado oiragadabra kaino matore maibadunasu aduga atop ahumdanasu manang ngamjaba magi pangal putoktuna makutta pairama pujaisingna pangthara thai adubu thanindi kaidongai du nupa adu thado haiba yakidre ngahaktangi matundadi nupa ado aroiba matam haibadu oikrami makhoi ani sure thaninga tharaga siriba madu hek sikibadagi thaninna chablamba kayaru thadore aduga magi masadu haraubana muktoiba kanna nokhalai makhoi ohumna kanna phuriba kayado mangonda karimata changde maibadusu pakatpa madi ngakpana kaino matorabani mamanaba amaduna marai sana tunthulaga tabadu uba matumdadi makhoi ohum thaninda phuramba tharamba kayado chaplepkre pakatpana muktoiba makhoi ohum lepham khangdrabani magi mittigi bapi phawba tarabani ahal maibadusu kari tawni mana yamna kanna honaraga kannaba tawkhibani adubu kanbagi pangal lekhidre
नुपादो तसेंगनमक सिर माले थानिन अमुकसु हनब लेते मखोई अहुमदा लांदानब कन होनरी मखोई अहुमदा नते अहल मायबदुग मथक्तसु माना लांदानब तौरी मखोई अहुम कनबीगनी मखोई अहुम ngakpigani haramba ahal maibdugi mangmaktada थानिन मखोरी चप्तुना नुपादु हाटपदु उबदा ahal maib तसेंगनमक खंगम खंगदबनी हनक्ति नंग ngamlaga ngam aina ngamlaga ngam haibagi pangalda ahal maibdugi yamna kanna sathiba mahising buthore masimangna maram moraga थानिन मागी कलब माही अदुना थारमी महंगना थानिनबु मंगन भाइबदु कदोंगैदा पांखिदबनी फजना फाजिल्लगा नुपी अदुगा नुपा अदुगी मरमदा माना अचुम्बसिंग अदुबु खंगनबु होनगे हादुना खल्लुबनी अदुबु थानिनना अचुमना फत्तब सलोन के याम लोरकपसिदा हौजिक्ति मापको मंगनदब यादे हाबगी वखंदा मागी कल्ल कलब माही के याम थारे मखोई अहुमदि तुंगदा लैना लैना कन्न कन्न कपले न्याक्तंग मतुंगददी थानिन मागी मसादो मैरी थोना चाकथेपगुम तोरे मखोई अहुमगी मित्तबदी मपान थोंगदा मैरी करीमत उब नते थानिनदो मागी मसारु चाकले हदुना कन्न कन्न लावरगा न्याक्तंगी मतुंगददी मागी नकन्न तारब नुपादुगी मनाक्ता महाक्सु लोंगना ताखिरमे अहल्लदो सोर तमना होंदोई तारिब थानिंगी मसादुबु माना मखोंगना तमना पारगा सोर सोर सिंगदुना मखोईगी लेरिब खोला अदुगी मपानदा थलमे मपानदा मान हेक थंबगा असोम नाकंददी नुपीदुगा नुपादुगना खरा लापना ahal maibdubi yengle मखोईगी मिएंग याम सादे अदुबु ahal maibdu का हेना थौ सादे थानिंगी मसादुबुना मपाना थलमलगा महक मनुंग चले मखोई अहुमना मखोईगी मरकत्ति लंबा खरा पंक्तक सुतक तौबु नुपादुबु कोलगा कबले मतुंगदना कनामुक थोरकदुरी कनामुक सिगदुरी हाबगी वखंदा मखोई पाखतबना मुक तोयबा कैनो मतुरबनी ahal maibदुनसु नुपासी तसेंग तसेंगना सिब्रा मिहुल लेरिब्रा हादुना येंगे अदुबु महक सिरे मागी मसादा मिहुल करीमत लेत्रे मागी मतौ अदु उबदा ahal maibदुसु हेना थवाई चामे मागी मांगमंगतदा हातकिबा माना कनबा ngamkidaba kaya asida माना थवाई नुंगाइतबनी नुंगाइते हादुनबु करीब तोरुनी थबक सुबा मखोई मंगा लांगमिनरगा मखोई अनि मन सिरगा लेबसिदा मखोई अहुम करमदि नुंगाइगनी मफम असिसु लाई कयागी लेफम फत्तब सारोई कयागी लेफम ओइरमबसिदा मखोईना हेन्ना वाबनी ahal maibदुदा मखोईना अखोई कदौगदगे अखोईबु मखा ताना कदौगदगे हादुना अमुकसु कोलगा गबे होरेन अहिंग अथेंगबदना कनाबु सिगनी हयेंगना कनाबु सिगनी अखोई अहुमसु अदुमक सिरगदरा हादुना मखोई पाखन कबलगा ahal maibदा हजरी maibदुनसु मखोईबु कदिंगे हाबदु मंगाई अदुबु मागी मांगमक्तदा अबसु सिख्रबनिना मासु करी खुंगनी वखलसु मोन खले खोला सिग मनुंगदा सिरगा तारिब नुपासे करिगुम पोलोय खितबा तारगना अमु थन्ना तौरिब अदुगुमना तोरकदरा हादुना ahal maibदुगी वखना खले महांगना कपलिबा मखोई अहुमबु फजना थमिंदुना हारमी नखोई अहुम करी तौसे हायबनो असिबा चांगसे करिगुम पोलोयदबा तारबदी हेना साथीबा थौदोक कया अमथुलकनी नखोई अहुमबु करी खनबगे असिदा लेरिबा असिबा चांगसे पोलोयनबा थौरांग तौसी मखोई अहुमना यादे अखोइना करिगुम पोलोयरुबा तारबदी हयेंग अखोइना युम हन्नु मतमदा मखोईगी मरमदा वा हंगलकपदा अखोइदा खुदोंग थीबा तागनी हादुना मखोई अहुमना यादे मखोई अहुमबु मिहारपा तागनी ngasiga ahinga simadi nganba ngairage hayeng nongalakpaga kakam mohoridesu lakpa yai ma lakpa tarbadi lai onaduna sibani habagi wari khudimak saraga asi bakchangani se purgi yumda halage aikhoisu mafamsida leiba ki haduna mokhoi ohumna amatoina wari sarame ahal maibdusu mokhoi ohumgi waru tarbatung masu wakal makhale mana maktamna khume shume nakhoi manga tabak suba lakminabani nakhoi mangagi manungda makhoi anima sumna torbanina yumgi ahal singna singnabadi yamna phawgani nakhoi na haribu wado hariga yengsi mafam ase laifam yamna kalli lai ongnabadagi sibani haduna hariga asi bakchangani se hayeng puna batorse oh nungaiteda aina su phana kanna honaba yaba honabani adubu aina su kanba ngamdre ado magi hakchang sidi mapanda thamsira manunga thambadi nakoibu leiba kiroidra sarana khumi kibdi yamna ki hojik phawba
ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯔꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯥ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯦ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯒꯟ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂ ꯀꯣꯜꯂ ꯀꯞꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂ ꯀꯞꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯇꯅꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯤꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯏꯊꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ
ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3-4ꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯀꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅꯁꯨ ꯀꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯀꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ 2 ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2 ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯅꯤꯟ ꯁꯧꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯈꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ 2 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯎꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ
ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯍꯤ 5-6ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯣꯏꯈꯤ ngasi phauba nakhoi ekhoi da kari tore kaisu toramoy aduga kaisu nattabada makhoina lai ungnabadigi sibani mahakladuna sibani habadi ai thajaba ngamde hoi mafum ado nupi aduga nupa aduga sikibani adubu ngasi phauba ekhoina makhoibu hatbani makhoina ekhoi da kari tore kaisum tawba leiba nate ai khangi makhoi ahumna manaduna lai thoi habigi namada hatbani adubu chap chana thoi thokte habado yengbu tarabani makhoi ahum phagadabani nakhoi nakhoi gi pama pasadu hayo hadakishin aroibani makhoi ahum pharaga chingadumukta pugadabani aduga nupi aduga nupa aduga sikiba chingadumukta da makhoi ahum hatkidabani aigi naw nupabu asumna thabak subagi namada makhoi na pukhraga lai ungnabani hajinduna hatbadi ai tasina khangmangamde ai tasina muk pende hojik matamda kadai daga lai legani makhoi ani ga thawaiduna laman khumge haba tarabadi thodo ado akhoi na thon khibani sangliba chahi mari manga se karimata tawtraga hanakata lai thoi habadi ai thajaba ngamde nakhoi ba thajaba ngambrane makhoi khara dasu yu kana ngawbadagi makhoi su thajaba ngamde harami makhoi chap manare makhoi ohum phagadabani aduga chingkhong adumaktada makhoi ohum pugadabani habagi thawrang sinbu loire kona thangda nupa adu yu kana ngawba henbadagi kana nokli he ningthem ai itik to makhoi chap chana khangan batarabani makhoi pakhang le sabi ani aina haiba yadabadagi chingkhong da makhoi ani bisu aroiba matam ohenkibani kana na ngasi phauba makhoi ani gi maramda khangi kana su khangdabani inaw nupa amadi maga tinaba amasu hatkiba nakhoi ahum makhoi ani gi manak tamna chatlo lai thoi tamnai hadun nakhoi na hajilba kayado nakhoi ahum ngasidi makhoi gi manak ta leiruba tabani ikut asi pena nakhoi ahumbu aina para tambiragadabani ningthe maina kadai phauba karingam na habado nakhoi ahum ngyak ta ngaire khanglagadaba waisi haina makhoi punna haraumine nokmine karibu thokadori ningthe mamadi makhoi ahum gi marakta lalam sulakadori aduga singkhong asida purakpa taragana ningthemgi mathakta amuk nupi siga nupa sigana kari tawgadori yam nungaiba lalamadi mathang lakadori mayam oroibada amukana khurumjari